To pini Jangmipo achiklo pini tarik 7 lo. Lasi kedamtang arni pen ilitum non MP lo, itum non All Party Hills Leader Conference laso candidate lo. Lasi alangli nomination ke-file ahut alangli chor Ingtipi pu Tokrong, laso alam ke aputhaksi nelitum pini Arnam pharo pen alangliphan pharo, seta alangli kopine asai ke-ong ajoine pini alangli vang longdetlo. Lasi alangli an kaprek abangphu aphansi alangli nangtoilo, mane recho bonde Arnam pharo atum aphan isi kachiningri alo nangpilo, mane adet arni nangchohang alo nangpilo. Lasi pini chingvai ponlo nelitum dak Arnam pharo atum pen. Lasi alangli ta asai dopik amatsi nelitum alangliphan ta apor pi ponlo kevangji aphan. Lasi non kevangji laso chiklo lo, Jangmipo chiklo lo, tarik 30 angbong ke piju nangpo pusi nelitum Arnam pharo pen chingvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta isi kapachini ke lapulo. Lasi non kevangji 30 angbong an abangke laso chiklo piju nangpo pusi nelitum pini amei pen cheparai pon. Lamhoi komat? KRA, KARA atum do, lapen KSA atum ta do, bon rokom atum do. Lasi KSA atum do. Latum ta do. Kurusar amei atum ta do. Lasi lahai atum pen alangtum lamhoi ateng pensi nelitum pini hang ponlo, seta alangli asai ke-ong pensi vang longdetlo. Lasi nelitum Arnam pharo pen ta pini chingvai ponsi alangliphan ta non tarik 30 angbong an ke piju nangpo pusi nelitum pini pen cheparai pon. Nongrang Rongbong Karbi Recho Aking along nangtum nangpatibok kopi alam thilo? Pini nelitum ladak Rongrak along itum Karbi Recho Akengri kevang abangke Karbi Recho pen nelitum asar J I Kathar aphan isi kedo kapale do. Lapen halabangso kedo along pini atarik aphan, tarik 7 arni dak Rongrak along an nangpale nangji pu alangliphan kepha do kedo pen. Lasi laso kedo along ketok ateng abangke lahenlo, je nelitum asar hala nomination ke-file ahut, halabangso ahut nelitum asar ahem asor along amen Kathar lapen Anjali labangso amen kedo aputhak alamsi alanglitum isi kejongdam pensi laso kedo nangpale. Lapen laso kedo ilitum asar ta lang-et pen asai chelanglo, ajat le puno nomination scrutiny ta alangli undun-etlo, non ke Election Commission pen alangliphan ke inut candidate pu hisapsi langbomlo government atum. Lasi laso ateng pen sar tame asai chelang-etlo, pini amat abangke alangli apor ave. Election apor ajoinesi laso chiklo tarik 26 aphrang an abangke government, Election Commission pen guidelines, model code of conduct ateng pen program a party nelitum permit kehang pen labangso permit nelitum aphan nangpi-etlo. Laso ateng pensi alangli damlong chotpo. Lapen nangtum anta chinilo, model code of conduct pulo tangte lake konane unauthorized program kedamji pu abangke sungkrunglo. Athame dak candidate expenses do di, hala monitoring cell do, halatum ta Election Commission atum ta halatum nangdun kriji. Lasi lahai expenses pen nelitum kamatha nangdo pusi pini abangke dak abang nangle-edetlo. Lasi sar kedo along pulo je neliphan chiklo ejon apor nangpinoi pusi hanglo. Laso ateng pen nelitum sar aphan dak kedo nangpale pilo Karbi Recho Akengri. Si Karbi Recho atum tame nangdenglo, labangso kedo nangdeng pensi neliphan atum aphan chiklo ejon pu kali seta labangso chiklo tarik 30 angbong an kevangji aphan bor-inoi pusi nelitum aphan nangpachiklo. Si laso atengsi nelitum sar aphan pachini dampo. Lalo. Election apor. Kalang, lasi nelitum Karbi Recho Akengri lapen dak kethe keding atum an than do-etlo. Lasi la Karbi Anglong itum jongsi customary pen chenglok kaprek kaprek asai kapangtangji, kapaklarji aphan jongsi itum klemji pulo tangte la J I Kathar aphan nep chot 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 ke itum chokche pusi nelitum pulo. Lapen lason thakthak mena an dolang mene halatum ta kaphula pen. Ilitum asar ke kaphula ta kali. Ahem asor ke lake Karbipi ta kaliveklo, lake kaprek akhei lo, lake senem ke kaliveklo, lake kadokave oso kebi kethe ta chini-etlo. Lasi kaprek atum dothulang, kaprek kaprek atum lason dolang, halatum aphan kapakengji aphan itum bor-i pulo tangte alangliphan nep chot la election ahut nep chot chot ke chokche. Election aphrang ta apor dopik mati, hala ahut te itum klem me, ta itum klem vangvedetlo. Si non abangke nelitum ahoklo, ilitum asar ta kroiji, tarik 30 kevangji aphan abangke nelitum bor-i pon. Lalo.